ʻIa ora na ʻoutou tē māʻiti i te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou tātaʻitahi nō teie mahana, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, te fānaʻo tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi i teie mahana. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, e te mauhaʻa tā ʻoutou e faʻaʻohipa nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. Tei Pōrīnetia ānei, ʻaore rā paʻi ʻoe e Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua, e tō mātou atoʻa, mātou i ʻō nei te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻoia hoʻi tō tātou nei ʻorometua Manate, tō tātou taeaʻe Anselme, tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna, e ʻo vau iho nei, ʻo tē rauti atu i teie tuatāpaparaʻa tā tātou. ʻIa haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e nā te mana o tōna ra Vārua e arataʻi ia tātou i te māramarama hau atu i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reo o te haʻapurororaʻa. I te hora 8 i te pō, e haʻapurorohia atu teie faʻanahoraʻa nō ʻoutou. ʻO ʻoutou rā, ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni natirara, nehenehe ʻoutou e mātaʻitaʻi mai i te taime tā ʻoutou e hinaʻaro, nehenehe ā ʻoutou e hiʻo mai, e faʻaroʻo faʻahou mai ā i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, hou tātou haʻamata atu ai i tā tātou nei mea tuatāpaparaʻa nō teie mahana, nā tō tātou ia ʻorometua Manate e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru ʻorometua. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope, te Atua maitaʻi, te Atua haʻapaʻo maitaʻi. Māuruuru ā nō teie poʻipoʻi ʻāpī, tā ʻoe i faʻanaho faʻahou mai mātou, i reira mātou e tuatāpapa faʻahou ai te hōhonu mau tō ʻoe ʻāʻau, mai roto mai atu i tā ʻoe nei pāpaʻiraʻa moʻa, e tae noa atu i teie mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻo tā ʻoe i arataʻi maitaʻi i roto i tā rātou ʻaroraʻa, e i roto atoʻa i tō rātou oraraʻa. Nō reira, te mau tumu parau atoʻa tā mātou i tāpeʻa mai i teie mahana, te parau nō te auraroraʻa, te parau nō te haʻapaʻo maitaʻi, te parau nō te faʻaʻoromaʻi, ʻo te reira mau mea tā mātou i hinaʻaro e faʻaʻohipa atoʻa i te reira, i roto i tō mātou oraraʻa teretetiāno. Nō reira, fāriʻi mai ā ʻoe i tā mātou pure, e faʻaʻore mai ā ʻoe i tā mātou mau hara atoʻa. I pure mātou iā ʻoe nā roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia, ʻo tei vave i te hoʻi mai. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E Atua haʻapaʻo maitaʻi, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, e ʻua tae tātou i te maha o te upoʻo parau nō te hepetoma tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E tā tātou ʻīrava tumu, i roto noa i te Iosua, pene 21, ʻīrava 45, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻaore roa te hōʻē mea maitaʻi a Iehova i parau mai i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, i ʻore i te tiʻa, hope roa aʻera i te tupu. Taeaʻe Anselme, nehenehe ānei tā ʻoe e review mai i te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te ʻōtiʻa pāpū maitaʻi? Māuruuru. ʻOia nei, te tuahine Adeline, ʻua hiʻo mai tātou inanahi nei, i niʻa i teie tumu parau, teie upoʻo parau, e mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi. E te uiraʻa mātāmua hoʻi ia, e tā hinaʻaro parau, e aha paʻi taua mau ʻōtiʻa ra? E mai tā tātou i ʻāparau inanahi ra, e ʻere te ʻōtiʻa fenua, nō te haʻatuhaʻaraʻa terā tuhaʻa fenua, ʻō mai ā terā te ʻōtiʻa. Teie ʻōtiʻa pāpū e hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana tā, mai roto mai iā Iosua. ʻOia hoʻi te parau nā te Atua, te ture a te Atua i hōroʻahia mai, e arataʻiraʻa i tō ʻoe haereʻa e te tamariʻi o ʻĪteraʻera, e arataʻi atoʻa tō ʻoe haereʻa e te mau tamariʻi a te Atua i roto i te faʻaroʻo i teie uʻi nei tā tātou e ora nei. E nehenehe tātou ʻia pāpū maitaʻi te ture a te Atua, te arataʻi hōʻē roa, nō ʻō mai te Atua ra. E ʻere nō roto mai te taʻata, nō roto mai te hōʻē tino ʻĒtārētia, te haʻamouraʻahia. Nō roto mai rā i te parau nā te Atua, te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tā tātou e tiʻaturi nei, te parau ia tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e arataʻiraʻa i tō tātou oraraʻa pae vārua, oraraʻa pae faʻaroʻo. I parau ai ʻo Pauro i te Timoteo 2 pene 3 i te ʻīrava 16, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Atua. Ei aʻoraʻa, ei haʻapiʻiraʻa, ei faʻaʻiteraʻa i te parau hapa, e te hapa, tō tātou mau hape, e faʻaʻite atoʻa mai parau nā te Atua, ʻua hape ʻoe i terā vāhi, e faʻatītīʻaifaro. E ʻia nehenehe ʻia maitaʻi roa tō tātou haereʻa. Nō reira, teie mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi, tā Iosua i faʻahaʻamanaʻo i terā ra tau, ʻoia hoʻi te ture a te Atua, i hōroʻa mai iā Mōte, tā Mōte i pāpaʻi, e maitaʻi nō te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, i tō rātou ra puʻe tau i haerehia mai. E tē ʻite atoʻa ra tātou inanahi ra, e mau haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, ʻo Iosua i te faufaʻa tahito, Tē vai ra Iosua atoʻa i te faufaʻa ʻāpī nei, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia, tei rave atoʻa i te tiʻaraʻa nō te arataʻiraʻa te pupu taʻata o te Atua i roto i te tau hopeʻa nei, e tae atu ai rā i Tanaana i te raʻi ra. Tē parau atoʻa ra Ietu ē, ʻua here ʻoutou iāʻu ra, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, si vous m'aimez, ʻa haʻapaʻo ia tāʻu ra parau, haʻapaʻo i tāʻu ra mau ture. E nō reira, te tahi ia mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, e te tahi atoʻa ra ʻīrava tāʻu hinaʻaro e faʻahiti atoʻa i teie nei, i roto atoʻa i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12, teie te faʻaroʻo mai o te feiā moʻa. Te feiā moʻa ʻo tei mau pāpū i te parau nā te Atua i te anotau hopeʻa, e tae atu i Tanaana i te raʻi ra. Teie te faʻaroʻo mai o te feiā moʻa, tei haʻapaʻo i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo o Ietu. Nō reira, nā te Atua ia tātou tauturu mai, ʻia faʻariro teie parau nā te Atua, te mau ture tā te Atua, e ʻia arataʻi ra ia tātou, ʻia ʻite tātou te ʻaveiʻa tā tātou e rave, e te parau atoʻa ra o Iosua, ʻeiaha e ʻōpapa i te pae ʻaui, ʻeiaha atoʻa ra e ʻōpapa i te pae ʻatau. E haere rā i te rēni tā te Atua e hōroʻa mai, e tauturu ra te reira nō tātou i teie tau, tō tātou oraraʻa pae vārua, e te oraraʻa faʻaroʻo nō te haere atu ia Ietu ra. E ʻo Ietu tō tātou tīaʻi māmoe maitaʻi, e ʻaita atu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa here mā tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia, te riri o te Fatu. Te riri o te Fatu. Inanahi ra te mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi, e teie te riri o te Fatu. Iosua pene 23, ʻīrava 15, te 16. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E mai te mau mea maitataʻi atoʻa tā tō Atua tā Iehova i parau mai ia ʻoutou i hope roa i te tupu ia ʻoutou nei, ʻoia atoʻa, ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaroʻo iāna. E hōpoi atoʻa mai Iehova i te mau ʻino atoʻa i niʻa ia ʻoutou, e ʻia mou ʻoutou iāna i taua fenua maitaʻi nei, tā tō ʻoutou Atua tā Iehova i hōroʻa mai nō ʻoutou na. ʻĪrava 16, ʻia rave ʻoutou i te hara i te faufaʻa a tō ʻoutou Atua ra a Iehova, tāna i parau mai ia ʻoutou ra, e haʻapaʻo, ʻia haere ʻoutou, e ʻia haʻamori i te mau atua ʻē, e ʻia piʻo ʻoutou i raro i mua ia rātou, e i reira te riri o Iehova e tupu ai ia ʻoutou, pau ihora ʻoutou i reira i taua fenua maitaʻi nei, tāna i hōroʻa mai nō ʻoutou na. ʻOrometua, e aha te huru o te riri o te Atua? E riri tāhoʻo ānei, ʻaore rā e riri nāhea ʻia tātara i te riri o te Atua i te parau-tiʻa i roto i teie nau ʻīrava? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻohine Adeline, tē ʻite ra tātou ē, te riri o te Atua i taua taime ra, e ʻere terā riri mai tā tātou i mātau i te ʻite, ā? Te riri nō te mea e riri tāʻue noa teie, ʻaore rā, e riri pohe, e riri i te pae ʻau o te mau huru atoʻa e vai nei, ā, i roto i tō tātou nei oraraʻa. E ʻere paʻi terā te riri o te Atua mai tā te taʻata e faʻaruru nei i roto i tōna oraraʻa. ʻO te riri rā o te faufaʻa, ā? E aha te riri o te faufaʻa? Tē faʻahitihia paʻi e taua faufaʻa ra, terā paʻi e ufe, terā faʻaauraʻa tā te Atua i hōroʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ā? Tē ʻite ra tātou ē, te riri o te faufaʻa, terā paʻi, nā roto i te reo tīpē, la colère d'alliance, ā? ʻIa taiʻo na vau i roto i te Exodo i te pene 19 e te ʻīrava 5, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e tēnā na, ʻia faʻaroʻo mau mai ʻoutou i tāʻu reo, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi i tāʻu ra faufaʻa, e riro ia ʻoutou ei taoʻa here rahi nāʻu i te mau taʻata atoʻa ra. Tē ʻite ra tātou ē, te riri o te Atua, e riri faʻarāteahia, ā? I te reira, nō te aha? E reira te taʻata e ʻite ai, nō te aha te Atua i riri ai? Nō te mea te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa, ʻia fānaʻo te nūnaʻa, ʻia fānaʻo te taʻata atoʻa, nā roto ia i tōna auraroraʻa. Te auraroraʻa, ʻo te tuhaʻa ia, ʻo te hopeʻaraʻa ia, ʻo te aha, ʻo te haʻapaʻo maitaʻi. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te riri o te Atua, e riri, nā hea parau na, e riri parau-tiʻa, nō te aha, nō te mea, nā ʻĪteraʻera i ʻōfati i taua faufaʻa ra i rotopū iāna e te Atua. E ʻere te riri i te pae ʻau o te huru o tō tātou oraraʻa, ē? E teie nei, e ui ra paʻi tātou ē, e riri parau-tiʻa ānei, ʻaore rā, e riri tāhoʻo teie. ʻUa ʻite tātou te tāhoʻoraʻa o te taʻata, ʻia tāhoʻo ana te taʻata, e ʻimi hoʻi te taʻata, ʻia nehenehe teie taʻata ʻia faʻahoʻi mai i te mea i ʻere ʻōna i hōroʻa iā ʻoe. Terā ia riri i roto ia i tō tātou ʻāʻau. Terā riri ē, tē ʻite ra tātou ē, ʻo ʻōna te mea ʻino, ʻo vau te mea maitaʻi. ʻĀreʻa tō te Atua, ʻa e ʻere paʻi mai nā reira, ʻia riri na te Atua. ʻUa riri te Atua, nō te mea e riri parau-tiʻa tōna. ʻO ʻōna tei tano, ʻo tātou rā tei hape. Noa atu tei roto tātou, noa atu ē, e manaʻo maitaʻi tō tātou, noa atu ia e raveraʻa maitaʻi tō tātou, ʻaita, e parau-tiʻa ana tō te Atua. Nō reira, te riri o te Atua, ʻo te riri ia, nā hea parau, ʻo tōna ia te faʻaʻohiparaʻa i tōna parau-tiʻa. Faʻaʻohiparaʻa te Atua i tāna parau-tiʻa. Nō reira, i roto i teie nei puta Iosua i te pene 23, te riri o te Atua, e riri parau-tiʻa teie. Nō te aha? Nō te mea taua riri ra, mea e tae noa mai paʻi ʻōna, mai roto mai terā faufaʻa. Terā faufaʻa i ravehia e ana, e tae noa atu i roto i te moʻaraʻa o te Atua. E i pihaʻi iho noa i te reira, tē ʻite ra tātou ē, tē piʻi ra te Atua iā tātou ʻia aha, ʻia haʻamanaʻo, ʻia haʻamanaʻo, ʻia haʻamanaʻo. E taua riri ra, taua parau, parau tapu, parau nā tātou, terā parau fafau tā te Atua, nō te pāruru iā tātou i taua mau faʻanahoraʻa tano ʻore i ravehia ra. E parau paʻi tātou ē, ʻua ʻite ʻoe, tō tātou huru i teie mahana, terā paʻi huru faʻaroʻo ʻore, terā huru ʻino tō tātou, ē? Manaʻo tātou ē, e maʻi terā, e ʻere noa te maʻi, e ʻenemi rahi terā i roto i tō tātou oraraʻa, nō te aha? Rave noa atu ā tātou i te faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tae hōʻē mahana, nā teie mau faʻanahoraʻa ʻino, nā teie mau faʻanahoraʻa manaʻo atu ai tātou mea maitaʻi, nā te reira e hōhoni iā tātou, e haʻapohe iā tātou. Nō te aha? Nō te mea ʻua faʻaātea tātou i te parau mau, nō ʻua faʻaātea tātou i te parau-tiʻa. Nō roto mai te parau a te Atua, ʻia rave tātou i te reira. ʻAore rā, ʻia tāmata noa atu tātou i te feruriraʻa i te mea ʻino i roto i tō tātou oraraʻa, e tupu te ʻino i roto i te raveraʻa. Nō reira te Atua e parau ai ē, mea tano aʻe noa ʻoe ʻia aha, ʻia feruri maitaʻi, ʻia feruri maitaʻi. Nō reira, ʻua tano maitaʻi hoʻi teie parau paʻari, hou tātou ʻa rave ai i te tahi faʻanahoraʻa, hou tātou ʻa ʻōpua ai i te tahi mau faʻanahoraʻa, e au tō tātou ʻamiʻami ʻia pārahi i raro, feruri, feruri maitaʻi, ē? I roto i terā manaʻo feruriraʻa, e au iā tātou e ani i te Atua te tauturu, ē? E tāmata tātou i te fāfā, e aha mau ā tō te Atua hinaʻaro. Nō te aha te Atua e riri ai, ē? ʻEiaha nō te mea ʻua moʻe tōna, ʻua moʻe paʻi terā faʻaʻoromaʻi tōna, e ʻere. Nō te mea rā, ʻo te tahi teie tuhaʻa o tōna huru, ē? I roto i tōna huru, i roto i terā manaʻo ē, tē pātoʻi nei ʻoia i te parau-tiʻa ʻore, e tae noa atu i te haʻapaʻo maitaʻi ʻore raʻa. Nō reira, te parau a te riri o te Atua i roto i te Pīpīria, ʻo te hōʻē ia parau-tiʻa ʻo tei faʻatupuhia i te reira, ē? Nō te mea, tō tātou Atua, e Atua moʻa teie, e Atua parau mau, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia ʻānoʻihia te mau mea atoʻa, ʻaita atoʻa hinaʻaro, ʻaita atoʻa ʻōna e hōroʻa, e hinaʻaro, e ʻite i tāna mau tamariʻi, ʻia haʻamori i te torotarai. Nō reira, nā teie mau mea e aha, e haʻapohe i te taʻata. E te ʻītoro, e te haʻamori ʻītoro, ʻo te tahi atoʻa faʻanahoraʻa e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻo te aha, ʻo te haʻaparuparu i te parau-tiʻa, ē? ʻO te, nā hea parau, haʻatūroriraʻa paʻi ia i te parau mau. Nō reira te taʻata i teie mahana e topa ai i roto i te ʻino, i te pae mōrare. Nō reira, tē piʻi ra te Atua ʻia aha tātou, ʻia hoʻi mai ā tātou i pihaʻi iho iāna. E, i roto i te manaʻo tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite iā tātou i roto i te oraraʻa o Iosua i teie mahana, tē faʻaitoito ra Iosua iā tātou, nā roto i te Atua iā tātou, nā roto i tōna tāvini, ē? Nō te mea, te riri o te Atua, e ʻere paʻi hōʻē ʻōtiʻaraʻa, ʻaore rā te tahi faʻanahoraʻa nō te pātoʻiraʻa i tōna here. ʻAita. ʻEiaha nō te mea te riri, ʻia riri na te Atua, ʻua ʻere ia tātou i tōna here, i tōna aroha. ʻAita. Nō te mea rā ʻo te hōʻē terā ʻāmaʻa o tōna haʻapaʻo maitaʻiraʻa. Nō te aha? Nō te mea te haʻapaʻo maitaʻiraʻa a te Atua, e faʻaʻite ra ia tātou i tōna moʻaraʻa. E tae noa atu te tāpeʻa maitaʻiraʻa a te Atua i terā faufaʻaraʻa, terā faʻaauraʻa tāna e ʻĪteraʻera. E nō te pāruru atoʻa i te pae hopeʻa, nō te pāruru i te nūnaʻa i te haʻamori ʻītoro. Nō reira te Atua i haʻapāpū ia tātou ē, e au ia tātou ʻia aha? ʻIa feruri maitaʻi te parau nō te ʻino, nō te ʻino. ʻAita te Atua e riri ia tātou nō te mea ʻua here te Atua ia tātou. Nō te mea rā, tē haʻavā ra te Atua, tē riri nei te Atua i niʻa iho i tōna parau tiʻa. ʻUa hinaʻaro te Atua e tātaʻi i te mau ʻohipa atoʻa i ravehia i tāna mau tamariʻi, nō te aha? Nō te faʻahoʻi mai ia tātou, nō te faʻaʻāpī iāna, nō te faʻaʻāpī iāna, nō te faʻahoʻiraʻa mai i tōna feruriraʻa i niʻa i te parau mau, i niʻa i te ʻēʻa mau. Nō reira te riri o te Atua i tupu ai i roto i te parau a te Atua. E ʻere rā i roto i terā riri tā tātou e manaʻo ra ē, mai tā tātou e riri nei. Tō te Atua ririraʻa i tāna iho mau tamariʻi, e ririraʻa maitaʻi terā, e ririraʻa parau tiʻa tā, e parau tātou. Nō tōna paʻi moʻaraʻa, nō tōna parau tiʻaraʻa, eʻita te Atua e nehenehe e faʻatūrori, eʻita te Atua e nehenehe e tauiui, e ʻānoʻinoʻi i te reira, nō te mea e tupu te fifi i muri mai. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo o tāʻu e nehenehe e haʻamāramarama atu i niʻa iho ia i teie uiraʻa nā ʻoe. E ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Sam, nāhea atoʻa ʻia tātara i te riri o te Atua e te parau tiʻa, e faʻahitihia ra i roto i te tahi mau puta o te Pīpīria e vai ra i te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī? ʻIa, māuruuru tuahine Adeline. ʻIa iho nei tuahine Adeline, e ʻite ʻoe haere tātara e mea maitaʻi ānei, ʻaore mea ʻino ānei te riri o te Atua. Tā te Pīpīria e haʻapāpū mai, e riri te Atua. E Atua aroha tei ʻite aroha i te hāmani maitaʻi, ʻaita e ʻōtiʻa nō te reira. Nō tātou rā te taʻata nei i roto i te faʻaroʻo, e ʻōtiʻa tō te Atua. E riri te Atua, e papaʻi ʻōna. Teie nei, mea rahi te mau hiʻoraʻa tā tātou e rave mai, i roto i te Nūmera i te pene 11 ʻīrava 33, ʻua tae hoʻi te mea i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, tē amuamu ra rātou, ʻaita e īnaʻi vau, ʻaita terā māʻa maitaʻi, ʻaita terā, ʻaita terā, e amuamu ra rātou. Pāhono mai ra te Atua, hōroʻahia mai ra te mau manu e īnaʻi nā rātou. E aha te ʻohipa i ʻitehia? ʻAmuraʻa i ʻai nanu māʻa te mea, te tahi pae o te pohe roa. E ʻere nō tāʻirihia te Atua, nō tō rātou iho ra huru. Faʻaroʻo ʻore e mea hinaʻaro e nanao te mau māʻa. ʻUa fifi rātou. E te tahi atoʻa hiʻoraʻa, roto i te Paraleipomeno 2 pene 36, i te ʻīrava 16, tē faʻaʻite ra tō rātou huru faʻaʻoʻoraʻa i te Atua. Faʻaroʻo ʻore i te mau parau o te mau tāvini a te Atua i te hōroʻaraʻa mai roto i te nūnaʻa. Nō tō rātou māuruuru ʻore, amuamu rātou faʻaʻoʻo, e faʻafaufaʻa ʻore i te mau tāvini tō te Atua. ʻUa papaʻi atoʻa te Atua ia rātou. ʻIa papaʻi na, e aha rā, ʻua riri hoʻi ia, ʻua riri na, e papaʻi hoʻi ia, faʻaʻite mai hoʻi te reira, te riri o te Atua. Nō te mea, nō reira, ʻaita e hinaʻaro tātara mai te aha te huru te riri o te Atua. E riri ra, haʻapāpū mai ra te Pīpīria, e riri te Atua. Mea rahi atu te mau hiʻoraʻa. I tāʻami noa ai ʻo ʻĪteraʻera 40 matahiti i roto i te mētēpara. Nō te faʻaroʻo ʻore, terā ia te utuʻa, terā te riri tā te Atua e hōroʻa nei iā rātou, 40 matahiti, tāʻami noa ʻoe i roto i te ʻeaʻea e haere atu i te mētēpara. Tē pāruru ra rā te Atua, te aroha o te Atua, ʻaita i taʻa ʻē. E te tahi taime, tē ʻite atoʻa ra tātou, ʻua ʻāfaʻi tītīhia ʻo ʻĪteraʻera, nūnaʻa ʻĪteraʻera i Papuronia. E aha te ʻohipa i tupu? Terā mau uʻi ariʻi, i muri mai iā Toromona, iā Ropoama mā, te haereraʻa, te toparaʻa i roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro, haere roa i te tahi faito, ʻaita e ʻōtiʻa faʻahou. ʻUa tāʻiri te Atua iāna, nō te riri, ʻāfaʻi tītīhia ʻo ʻĪteraʻera i Papuronia, e aʻoraʻa iāna. E te vāhi rā tāʻu tāpeʻa mai, i roto i terā mau tuhaʻa atoʻa, mea iti roa tei haʻapaʻo i te parau a te Atua. Te anotau ia Mōte, ʻo Iosua anaʻe rāua ʻo Tarepa, te fāriʻi, ʻua pāruru te Atua ia rāua. Te riri o te Atua, i niʻa ia te feiā ʻo tei ʻore i auraro, tei ʻore faʻaroʻo, ʻo tei amuamu, ʻo tei faʻahapa i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaore rā tei haʻamori i te ʻītoro, tei peʻe i te mau mea o teie nei ao. E tae mai te anotau Ietu, ʻua faʻaara atoʻa Ietu, e tē vai ra te hōʻē taime e vāvāhihia teie hiero o Ierutarema. E faʻaʻite atoʻa, ʻua faʻaara ʻo Ietu ia rātou, e papaʻihia ʻoutou, terā hiero tō ʻoutou e hurihia i raro. E aha te ʻohipa i tupu? Te taime ia ʻo ʻĪteraʻera, te nūnaʻa, te mau faʻatere o ʻĪteraʻera, te mau tahuʻa, te mau Pharisea, te mau Tatutea, ʻua pūpū rātou, nā rātou i tiʻaoro. ʻA faʻatatau roa iāna, ʻa faʻatatau roa iāna. ʻUa tae te hōʻē faito ʻōtiʻa. E ʻua papaʻi te Atua ia rātou, ʻua huri taʻerehia te hiero o Ierutarema, e mure iho te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, ʻa faʻatītīhia e te mana Roma, te hau Roma, ʻa faʻatītīhia, purara roto i te mau nūnaʻa o te ao nei. E tae roa mai terā anotau i mea, e hāmani ʻinohia e te nūnaʻa a te Iuta, i roto i te hau mea Purutia. Hāmani ʻino, te hāmani ʻino rahi, faʻaʻite mai ia tātou, e riri te Atua. Nō reira, ʻaita e tātara, e mea tano ānei, ʻaore mea maitaʻi ānei, tāʻu rā e ʻite ra, nō te faʻaroʻo ʻore. Teie nei, e aha te piʻiraʻa nō tātou i teie mahana? Faʻaara atoʻa mai te Pīpīria ia tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 15, ʻīrava 1. ʻApotarupo pene 15, ʻīrava 1. ʻIte atu ra vau i te hōʻē tāpaʻo rahi huru ʻē, e faʻahiahia i niʻa i te raʻi. E poʻe merahi toʻohitu, e tei ia rātou nā pohe hopeʻa e hitu ra, e hope hoʻi te riri o te Atua i te tupu i te reira. Faʻaarahia mai ra tātou i teie anotau hopeʻa, te puta ʻApotarupo. ʻUa faʻataehia nō te mau nūnaʻa atoʻa e ʻati i teie nei ao. ʻIa au terā merahi mātāmua, ʻevaneria mure ʻore, e faʻaʻite ra te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau reo atoʻa. Tō roto atoʻa tāua e te nūnaʻa māʻohi, nūnaʻa taʻata Tahiti, nā te Atua e faʻaoti i te parau. Tei te hea pae tāua i te tiʻaraʻa, tei te hea pae tātou te haʻamouraʻa i tā tātou faʻaroʻo, haʻamouraʻa i tā tātou haʻamoriraʻa, ʻo vai te Atua tā tātou e haʻamori nei, e maʻiti, e Atua aʻe nō tātou. Mai te peu te Atua ʻo Iehova, te Atua mana hope tei hāmani i te raʻi i te fenua, nā ʻō ra, e haʻamori ʻoutou iāna tei hāmani i te raʻi i te fenua, e ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Nō reira, teie poroʻi ʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai nei, nō te mau taʻata atoʻa e ʻati i teie nei ao, e nō tātou atoʻa e ora ra i Pōrīnetia nei, ʻia ʻite maitaʻi tātou, ʻia hiroʻa tātou, ʻua faʻaara mai te Pīpīria, e riri tō te Atua. I roto i terā ʻApotarupo pene 15, nā ʻō ra, e tae mai te faʻautuʻaraʻa a te Atua, muri aʻe i te haʻavāraʻa, e haʻamou ai te Atua te mau ʻohipa atoʻa, e mou ai te mau ʻino atoʻa o teie nei ao, ʻaita te pohe ʻite faʻahouhia, e mana rā te parau nā te Atua, e te feiā i faʻaroʻo iāna ra. Te tahi manaʻo tāʻu i hinaʻaro tātara i niʻa i teie uiraʻa tāʻu e faʻatae mai nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOrometua, i roto i te tau hopeʻa tā tātou e ora nei, e tē ora nei tātou i roto i teie nei ao, ʻo tei ʻī i te mau ʻānoʻiraʻa o te peu o teie nei ao, ʻoia hoʻi te parau tā ʻoe e parau ra, e te mau haʻamori, te haʻamoriraʻa ʻītoro. Tātou te tamariʻi a te Atua, te nehenehe parau ē, tē hema atoʻa nei tātou i te tahi taime, i te pinepineraʻa paha o te taime. Teie nei te parau, te poroʻi, te uiraʻa, nō te ʻaperaʻa i te riri o te Fatu. E aha te au ia tātou ʻia rave, ʻa ora noa ai i roto i teie nei ao, teie nei ao ʻānoʻi. E aha tā tātou e au ʻia rave, e aha te Fatu ʻia riri mai ia tātou, e ʻia tāpae rā tātou i roto i taua faʻaineineraʻa tāna i faʻaineine mai nō tātou. Nāhea tātou i te ʻaperaʻa i teie nei mau fifi. Mai tāʻu i faʻahiti iho nei, nō te aha te Atua e riri ai, e riri te Atua nō te parau-tiʻa ʻore i ravehia i muri mai i terā faufaʻa. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e ʻōtohetohe i roto i terā faʻaauraʻa tā tātou e rave nei, i roto i terā paʻi manaʻo rahi tō te Atua i rave nō tātou. Nō te mea, ʻua arataʻi mai te Atua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e ʻua faʻaʻite ʻōna i tōna here faito ʻore, tōna faʻaoromaʻi i te taʻata, ā? I rave ai te Atua i te aha? ʻUa faʻaora te Atua, ʻua haʻapārahi te Atua, e ʻua haʻamaitaʻi te Atua. E tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te nūnaʻa ʻĪteraʻera i faʻaea noa i reira, ā? ʻUa vahavaha ʻōna i te parau a te Atua, ā? ʻUa hāmani ʻino te mau taʻata i te mau perofeta a te Atua. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē, e riri te Atua i te hara a te taʻata. ʻEita rā te Atua e riri i te taʻata. E riri rā te Atua i te hara, i te ʻino tā te taʻata e rave nei. E tē ʻite ra tātou ē, i roto i te parau a te Atua, tē hinaʻaro ra te Atua e haʻapiʻipiʻi ia tātou i teie mahana. Mai te peu hinaʻaro tātou e maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, hōʻē noa faʻanahoraʻa tā tātou e nehenehe e rave, maoti rā ʻia ʻite tātou ē, ʻua hara tātou i mua i te Atua. Te piti, te parau ia nō te tātarahaparaʻa. ʻUa ʻite tātou ē, pauroa tātou e taʻata hara anaʻe tātou, ē? E ʻua ʻere tātou i te aha? I te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Tōna auraʻa, te riri o te Atua, tē vai noa ra i mua ia tātou. Terā rā, tē vai ra te parau maitaʻi, ē? Tē vai ra te ʻevaneria i roto pū ia tātou i teie mahana, mā te parau ē, e riri te Atua i te taʻata hara, i te taʻata rave hara. ʻEita rā te Atua e riri i te taʻata. Nō te mea, ʻoia ia, ʻua hāmani paʻi te Atua ʻia au tōna huru, ʻia au tōna hōhoʻa. Nō reira, tē hinaʻaro ra te Atua e haʻapiʻi ia tātou i teie mahana, ʻia faʻatupu tātou i tōna hinaʻaro i roto i tō tātou oraraʻa. Topa noa atu ai tātou, paruparu noa atu ai tātou, i roto i tō tātou faʻaroʻo, i roto i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Tē vai ra rā te tahi mōihaʻa tā te Atua e tuʻu atu i roto i tō tātou rima, maoti rā, ʻia ʻite tātou i te reira, e ʻia noaʻa ia tātou i te tātarahapa. I parau ai te Atua i roto i te Ioane 1, pene 1 ʻīrava 9, ē? E ʻoia tātou ʻia faʻaʻī tā tātou mau hara. Faʻaʻī rā ia tātou i tā tātou mau hara, i noaʻa ai ia tātou i te aha? Te faʻaʻoreraʻa hara. Tē ʻite ra tātou ē, tuahine Adeline, ʻeita te Atua e riri i te taʻata, e riri rā te Atua i te hara, i te ʻino e vai nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, terā ia, terā paʻi te faʻanahoraʻa o tāʻu e ʻite ra i roto i tō tātou nei oraraʻa Teretetiano i teie mahana. Tāmau noa tātou i te rave ʻino, ʻaore rā e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa, nā roto i te aniraʻa i te Atua te tauturu, ʻia nehenehe ʻoia, nāna e rohi nō tātou, ʻia tātara ʻoia i terā ʻino mai roto mai atu i te hōhonu mau o tō tātou ʻāʻau. E riro tā tātou e aha, e riro mai ai ei taʻata ʻāpī nō te aha? Nō te mea ʻua fāriʻi tātou i te aroha o te Atua, nā roto i tāna Tamaiti fānau tahi, i tupu mai ai tōna hinaʻaro e ʻere faʻahou i tōʻu. Nō reira, terā te rāveʻa mau nō tātou i teie mahana. E ʻere nā roto i te raveraʻa, e ʻere nā roto i tā tātou mau ʻohipa maitaʻi, e noaʻa ai ia tātou i te mau maitaʻi atoʻa, ʻaita. I teie mahana tē pāpū mai nei te Pīpīria ia tātou ē, tei roto tātou, tei niʻa iho tātou te rēni, e tiʻa ana ia tātou ʻia taʻahiraʻa o Ietu, ʻaore rā, e rave tātou i tō tātou hinaʻaro. Nā tātou rā e faʻaoti i te reira, nā tātou atoʻa e rave i te faʻanahoraʻa maitataʻi aʻe nō tātou, tae noa atu nō tō tātou mau taʻata tupu, e tō tātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, i roto i teie nei upoʻo parau i te riri o te Fatu, e tē vai ra rā te parau faʻaitoito o tā Ietu i vaiiho mai nō tātou iho i roto i te Mataio, i te pene 5, i te ʻīrava 3, ʻīrava 8, i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ao tō te haehaʻa te ʻāʻau, nō rātou hoʻi te pātireia ra o te ao. E tē nā ʻō atoʻa ra i te ʻīrava 8, e ao tō te mā te ʻāʻau, e ʻite hoʻi rātou i te Atua, e te ʻīrava 9, e ao tō te faʻatupu i te parau hau ra, e parauhia rātou i te tamariʻi nā te Atua. Nō reira, i niʻa iho i teie nei mau ʻīrava, tā mātou e faʻatae atu i mua ia ʻoutou, tā mātou e vaiiho atu nō ʻoutou, tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua, te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoia ia ʻoutou pāʻatoʻa, e ia mātou atoʻa, i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, nā roto i te mana o tōna ra Vārua Maitaʻi. E tā mātou poroʻi atu ia ʻoutou, nō ananahi, ʻo te mahana hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, ʻia tiʻa i te Atua ra, fārerei faʻahou ia tātou ananahi. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e pārahi ana. E pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua here i te raʻi teitei. Hōroʻa mai nei ʻoe i teie nei upoʻo parau, ʻia nehenehe tō ʻoe ra mau tāvini ʻia vauvau atu i mua i tā ʻoe ra mau tamariʻi, ʻo tē māʻiti i te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa nō teie nei mahana. Haʻamaitaʻi pāʻatoʻa mai rā ʻoe ia rātou e mātou atoʻa, mā te tāmā mai i tā mātou nei hapa atoʻa, e mā te faʻaʻore mai te reira, mā te pāpetito mai rā ʻoe ia mātou tātaʻitahi i te mana o tō ʻoe ra Vārua, e mā te faʻatiʻa ʻoe ia mātou nō te haereraʻa i mua, e te faʻaineineraʻa, ʻia ineine ʻoia nō te fāriʻiraʻa i tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa, ʻo tē vave i te hoʻi mai, nō te tiʻi mai i tāna ra mau tamariʻi. Nō reira e te Fatu, tauturu mai mātou, māuruuru rā nō teie nei mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nā mātou tātaʻitahi. Nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa Ietu Metia, nō Nazareta, tē vave i te hoʻi mai nō mātou tātaʻitahi. Mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.